husu Ministru Administrasaun Estatál atu labele hadau podér no kompeténsia autoridade suku nian. Liuhusi deklarasaun bankada Fretilin, segunda-feira ne'e, deputadu António Clau hateten, bankada Fretilin nia haree Ministru Administrasaun Estatál halo esforsu ida halo rekrutamentu ba ofisiál administrasaun suku ne'ebé la regulariza iha dekretu-lei númeru 81/2023, loron 11 fulan Outubru. Ho nune'e bankada Fretilin konsidera aktu ida-ne'e nu'udar interferénsia ba kompeténsia podér líder komunitáriu sira-nian ne'ebé viola lei suku no mós dekretu-lei ne'ebé iha. Iha dekretu-lei númeru 81/2023, 11 de outubro. Bankada Fretilin haree aktu ida-ne'e nu'udar interferénsia ba kompeténsia podér líder komunitáriu sira ne'ebé viola lei do suku no mós dekretu-lei númeru 81/2023, de 11 de outubro. Bankada Fretilin haree katak Ministériu da Administrasaun Estatál nia kompeténsia própria mak regulamentar a organização e funcionamento do serviço do administração do suku, mediante diploma ministerial. Hanesan hatete iha artigu 11 husi dekretu-lei númeru 81/2023, de 11 de outubro. Maibé kona-ba podér rekrutamentu ba ofisiál de administrasaun do suku ne'e nu'udar kompeténsia xefe do suku rasik tuir artigu 8, alínea 2, husi dekretu-lei númeru 81/2023, de 11 de outubro. Lei ne'ebé hateten katak ofisiál de administrasaun do suku livremente nomeada e exonerada pelo xefe do suku, encontrando-se hierarquicamente subordinado ao secretário da administração do suku. Nune'e bankada Fretilin hakarak husu ba Ministériu da Administrasaun Estatál atu respeita regras ne'ebé nia rasik prepara, labele hadau podér no kompeténsia autoridade suku nian. Atu nune'e bele halo tuir Señór Primeiru-Ministru Xanana Gusmão nia diskursu iha nonu governu nian tomada de posse ne'ebé hateten katak. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa afirma, governu liuhusi dekretu-lei ida-ne'e atu introdús medida foun hodi eleva servisu iha nivel suku ho dekretu-lei ida-ne'e. Ho prezensa ofisiál apoiu suku na'in-haat, sei halo kontratu tenke iha responsabilidade iha termus de traballu to'o TOR, nune'e sira bele responsabiliza ba servisu ne'ebé iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.